Sian Thomas, cyfarwyddwr corfforaethol Chwaraeon Cymru. Dwi'n gyfrifol am cyfathrebu ar materion campau a dwi'n cysylltu gyda newyddiadurwyr, dwi'n cysylltu hefyd gyda aelodau'r cynulliad a mae'r gallu siarad Cymraeg yn hanfodol yn hynny o beth. O ran datblygu polisi, gweithio yn y cynulliad, gweithio i Chwaraeon Cymru, mae yna tipyn o alw ar rheini sy'n gallu medru'r Cymraeg i gyfathrebu, ysgrifennu drwy gyfrwng y Gymraeg ac i datblygu polisi i wneud hynny. Hefyd, o ran y campau eu hunain, mae gennym ni hyfforddwyr sy'n hyfforddi drwy gyfrwng y Gymraeg, felly mae plant yn cael cyfle i ddysgu sgiliau drwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n hoff iawn o'r syniad o'r tystysgrif iaith. Dwi'n credu bod angen i'r gyflogwyr gael rhyw fath o hyder o ran beth yw safon y Gymraeg. Henry James, darlithydd mewn amaethyddiaeth Prifysgol Aberystwyth, sefydliad o gwyddorau biolegol, amgylcheddol a gwledig. Mae'r Gymraeg yn bwysig iawn i gefn gwlad ac yn enwedig i amaethyddiaeth. Felly, os yw'r rhywun yn cyfathrebu drwy gyfrwng y Gymraeg yn ei gwaith academaidd, pan mae rhywun yn mynd ati i ymdrin o ddydd i ddydd gyda'r diwydiant amaeth, mae'n bwysig bod rhywun yn gallu rhoi'r dealltwriaeth ymarferol hynny trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'n bwysig bod ni'n gallu cyfathrebu gyda'r diwydiant ehangach yn yr iaith maen nhw'n defnyddio o ddydd i ddydd. Pwynt sylfaenol yw mae cael dealltwriaeth cyfrwng Cymraeg, mae fe'n sgil ychwanegol, mae fe'n gymwyster ychwanegol, a mae fe hefyd yn rhoi yr hyblygrwydd i chi i ddefnyddio dwy iaith, oherwydd yna dealltwriaeth drwy'r Saesneg hefyd, ond dealltwriaeth drwy'r Gymraeg o'r pwnc sydd yn bwysig i chi yn eich gyrfa. Mae profiad gwaith yn rhoi y dealltwriaeth na o sut i drosglwyddo dealltwriaeth academaidd i dealltwriaeth ymarferol. Dr Elin Walker-Jones ydw i. Dwi'n seicolegydd clinigol ymgynghorol yn gweithio i Fwrdd Iechyd Prifysgol Betsy Cadwaladr. Wy'n gweithio gyda plant gyda anabledd dysgu eu teuluodd yn ymarferol felly o ddydd i ddydd, yn ymweld â plant yn eu cartrefi, asesu nhw ar gyfer awtistiaeth, asesu nhw ar gyfer anabledd a hefyd sut i ddatblygu a dysgu sgiliau newydd. Mae bod yn ddwyieithog yn fantes mawr dros ben pan bych chi'n gweithio gyda plant a teuluodd, achos ych chi'n medru cynnig dewis iaith iddyn nhw yn y man a'r lle. Dyw cynnig dewis iaith i bobl mlaen llaw, a licech chi weld rhywun sy'n siarad Cymraeg rhywbryd o ddim yn ddewis go iawn. Yr unig ddewis real yw pan bych chi'n wynebu'r teulu ac yn gweud, a licech chi siarad Cymraeg, would you like to speak English? Hynny yw'r dewis go iawn. Llion Piw dwi, un o gyfarwyddwyr cwmni Agorau y Gymru. A'r wefan ydy agorauagymru.co.uk a bestofwales.co.uk. Cwmni ar-lein ydy Agorau y Gymru, a dyn ni'n gosod dros 140 o fythynod gwyliau ar hyd a lled Cymru. Maen nhw gyd yn 45 seren. Fel busnes sy'n gweithredu yn y maes twristiaeth yng Nghymru, mae'r Gymraeg yn hollol allweddol ac yn rhywbeth pwysig iawn i ni i farchnata. A un o'r resymau am hynny'n amlwg oedd bod llawer iawn o'r perchnogion y bythynod yma yn siaradwyr Cymraeg. A mi ffindion ni bod o'n fanteisiol ofnadwy bod ni'n gallu cysylltu fo'n Gymraeg, achos mae pobl i weld yn trystach yn gynt, dwi'n credu. Yna llai o barier yna i gychwyn. Ond hefyd, mae un o bob 5 o bobl sy'n mynd ar ei gwyliau yng Nghymru yn dod o Gymru. A un o pob 5 o'r hynny wedyn yn siarad Cymraeg, felly mae yna sawl rheswm dros ddefnyddio'r Gymraeg yn y busnes ni. Fel rhywun wnaeth wneud cwrs meistri busnes drwy gyfrwng Gymraeg yn hunan, byddwn ni'n sicr yn annog unrhyw un i astudio drwy gyfrwng Gymraeg. Boed chi'n mynd fewn i swydd neu yn meddwl cychwyn busnes eich hunan. Mae yna ystadegau sydd yn profi os ydych chi'n siarad Cymraeg, bod yna fwy alw amdano chi mewn swyddi, a hefyd bod cyflogau pobl yn uwch ar gyfartaledd. Ond hefyd os ydych chi'n mynd fewn i fusnes, mae'n golygu bod chi'n gallu delio efo pawb
yn eu iaith nhw ac yn cynnig gwasanaeth gwell o ganlyniad i hynny. Felly yn sicr y ffordd ymlaen.